loisir. Loisir. Où donc es-tu? Le matin, je t'implore. Le jour, ton charme absent me trouble et me dévore. Le soir vient, tu n'es pas venu. La nuit, j'espère enfin veiller à ta lumière. Mais déjà le sommeil a fermé ma paupière avant que mes yeux t'aient connu. Loisir, es-tu couché sur quelque aimable rive, au bord d'un antre frais, près d'une onde plaintive? Te montres-tu sous le soleil, ou de jour, abusant psyché qui se lamente, ne descends-tu jamais au bras de ton amante, sur les ailes du sommeil? S'il fait léger, ton vol effleure-t-il la terre? À l'heure de silence, ou phébé solitaire, visite un berger dans les bois? As-tu fui pour toujours par-delà les nuages? Et dans les cœurs épris de tes vagues images, n'es-tu qu'un rêve d'autrefois? Loisir, entends mes voeux, sur le lac de la vie, errant depuis un jour, et déjà poursuivi, des flots et des vents courroucés, au milieu des écueils, sentiments, sans étoiles, ma nef m'emporte et fuit. J'entends crier mes voiles, et mes jeunes bras sont lassés. Mais si tes yeux d'en haut s'abaissaient sur ma tête, à ton regard serein céderait la tempête, et je verrais le ciel s'ouvrir. Les vents m'apporteraient une fraîcheur nouvelle, et la vague apaisée autour de ma nacelle, en la berçant, viendrait mourir. Moi, le front appuyé sur la rame immobile, j'aimerais savourer la volupté tranquille d'un éternel balancement. Où j'aimerais, la tête en arrière étendue, l'œil entrouvert, mêler mon âme répandue au flot d'azur du firmament. Et puis, je chanterai le loisir et ses charmes, ses souris nonchalants, la douceur de ses larmes, larmes sans cause et sans douleur. Ses accents qu'accompagne une lyre d'ivoire, sur son front, le plaisir couronné par la gloire, et le laurier parmi des fleurs. Mais le loisir a fui, tandis que je l'appelle, comme au cri du chasseur la loi trop belle, comme une onde qu'on veut saisir. Le temps s'est réveillé, ma tâche recommence. Adieu, besoin du cœur, solitude, silence. Adieu, loisir. Adieu, loisir.